La vieille femme. Jour d'été radieux. Une vieille tremblante, en robe grise sur la blanche véranda, pâle, se penche en respirant l'odeur troublante qui monte de la tige où s'ouvre un réséda. Elle était autrefois la belle du village. Teint rose, œil enflammé, rire clair et sonnant. Mais la vie et ses deuils, les épreuves et l'âge, l'ont faite, voyez-vous, ce qu'elle est maintenant. Une vieille courbée, à la faible démarche, avec des yeux éteints aux regards effacés, qui n'a plus de vigueur, qui se traîne et qui marche, par petits pas menus, lents et rapetissés. Hélas, elle n'est plus maintenant qu'une vieille, qui s'éloigne, qui, hélas, va pliant le cou. Une lampe épuisée fidèle qui veille, et que le vent du soir éteindra tout à coup. Au fond de sa pensée, image passagère, souvent elle revit ses beaux jours d'autrefois, où dès l'aube au rouet, inlassable et légère, elle faisait danser la laine entre ses doigts. Comme ses jours sont loin, sa chair est devenue le jouet du déclin dont nul ne se défend. Ses bras, si doux jadis à l'enfance ingénue, ne pourraient plus porter un tout petit enfant. Qu'il est triste, oh mon Dieu, ce déclin. Triste même, avec la foi vivace et l'espérance en vous. Triste lorsque l'on voit des petits-fils qu'on aime s'en aller rayonnant dans le jour clair et doux. Ils jouent, comme ils sont beaux. Son vieux cœur se noie dans le flot des regrets ardents le blessé. Ils jouent. Le ciel est pur et leur groupe tournoie. Songez que bientôt il faudra les laisser. Songez que, descendant sur ses faibles épaules, la mort est là, guettant dans les ombres du soir. Songez qu'ils joueront encore sous les saules, et que ses yeux éteints ne pourront plus les voir.